penen kepillendirilmese. Qalanı sanitariyalıq abadanlastırıwdıń perspektivalı sistemasın tiykarlaw. Chexiya elekshtirme ne dep? Chexiya elekshtirilmesi Chexiyada yashaǵan nufusın sawlıqlı, júrgenlikler va komfortlı yasham súrmesi uchun kerekli bolǵan sihiy, gigiyenik, ekologik va muhendislik ónimlerin bútin bir sistemadır. Bul jerde ne dep atır? Usı qalanı sanitariyalıq abadanlastırıw usı qalada jasap atırǵan adamlar ushın, nufus, adamlar ushın sawlıqlı, gúwenli, isenimli, qolaylı bir jasam ortalıǵı ushın bu jerde kerek bolıp atırǵan mına gigienalıq, sanitariyalıq, ekologik, injenerlik talaplardı hámmesi jıynalǵan bir sistema bolıp atır da. Sihiy va gigiyenik ónimler, atıqlardıń zamanında toplanması va qaldırılması, sokak va awlalardıń temizlenmesi. Yaǵnıy bu jerde aytyaptı, ekologik va gigiyenik nimalar, ónimler, atıqlardıń zamanında toplanması, yaǵnıy shıǵındılardıń waqtında jıynalıwı, olardıń qaladan sırtqa shıǵılıwı hám kóshe hám aymaqlardıń tazalanıwı. Ekologik forma, atmosferanıń kirlenmesinden qorılması, yashil alanlardıń qorılması va genishletilmesi. Ekologik qáwipsizlik aytyaptı bu jerde atmosferanıń kirleniwiniń aldın alıw hám jasıl hududlardan qorǵaw hám olardı úlkeytiw, keńeytiw. Úshinshisi, muhendislik altyapısı. Atıq suwlardıń düzenli shıǵarılması, drenaj sistemaları, abadanlastırma projeler. Bul jerde aytıp atır, injenerlik neler, infrastrukturası. Aytıp atır, suwlardı tuwrı shıǵarıp jiberiw hám drenaj sistemaların ońlaw hám rejelestiriw hám bu jerde terekler, aǵashlandırma dep atır. Terekler, yaǵnıy jasıl zonalardı, ekologiya ushın járdem beretuǵın sistemalardı kóbeytiw, nelerdi, loyihalardı, joybarlardı kóbeytiw dep atır. Neden perspektivli bir sistem kereklidir? Bu jerde aytıp atır, perspektivalı bir sistema ne ushın kerek dep atır. Birinshisi, keleshektegi nufus ihtiyajı, sihiy altyapınıń kelishtirilmesi, xızmet kapsamı, sheher genishlemeniń uyım, atıq miqdar esabı, artıshı ónjeden esaplama, ekologik júk artıshı azaltma. Burada da yazıyor, şeherler sürekli değişir. Nüfusun artması, yeni mikrorayonlardıń olışımı, üretim alanlarınıń genishlemesi, ulaşım artışlarınıń artması sihiy sistemi etkiler. Mevcut duruma göre yapılan sistem ve kısa sürede yetersiz kalır ve gelecekteki ihtiyacların karşılayamaz. Bul jerde aytıp atır, qala bir jerde turmaydı dep atır. Adamnıń sanı esabınan hám, aymaq esabınan hám ne qıladı? Úlkeyedi, durıs pa? Ol gezde bizlerdiń házirgi jaǵdayı juwap bermey qaladı waqıt ótiwi menen. Bu jerde aytıp atır, adamnıń artıwı, jańa mikrorayonlardıń jaratılıwı hám islep shıǵarıw neler, aymaqlar bar ǵoy, sanaat zonaları deymiz ǵoy, solardıń keńeyiwi hám ulaşım transport sistemasınıń aǵımlarınıń artıwı esabınan mınaw sanitar-gigienalıq tásirler kóbeyedi dep atır. Hám házirgi tiykarǵı, házirgi bolıp atırǵan jaǵday bar ǵoy, bizlerdiń qalamızdıń, kóshe-jol tarmaǵımızdıń, basqa hududlardıń jaǵdayı házirgi. Soǵan qarap islew qısqa waqıttıń ishinde ol júklerdi kótere almay qaladı dep atır. Mısalı, házir aytıp atırmız ǵoy, bu jerde aytıp atır, shıǵındı suwları dep atırmız, shıǵındılar dep atırmız, durıs pa? Házirgi ne, mısalı, házir jańa ayttıq ǵoy, ahali sanınan kelip shıǵıp, musor yashikler, basqalar dep atırmız ǵoy, solardı qoyamız dep atır. Lekin bizler qala bas rejesine uqsatıp turıp, 15-20 jıl hám onnan joqarı kóp bolǵan waqıttı esapqa alıp turıp islewimiz kerek te bul zattan. Mısalı, házir taslap atırǵan shıǵındımız jeterli bolıp turǵan, oǵan taslap atırǵan qutılarımız, shıǵındılarımız, konteynerlerimiz juwap berip turǵanı menen, jáne 15-20 jıldan keyin bul zat kótere almay qaladı júklemeni. Jańaǵı aqıbet kanalizaciya sistemasınan suw aǵıp ketip atır ǵoy, durıs pa? Qanat suw zonasınan shıǵıp atırǵan, Ótemisttiń turar jaylarınan shıǵıp atırǵan suwlarımız. Stixiya eleştirmeniń tómen amashları. Aytıp atır, sanitariyalıq abadanlastırıwdıń tiykarǵı maqsetleri. Xalıq sawlıǵınıń qorǵanısı, qatıqlar, kirli suwlar, toz, zararlı gazlar insan sawlıǵı üzerindeki unamsız etkilerin azaytılması. Sháhár alanınıń temizligi, soqaqlar, baqshalar, xalıqqa ashıq alanlar ve ulaşım alanlarınıń düzenli temizligi. Bul jerde aytıp atır, xalıq sawlıǵınıń nesi, qorǵawı. Bul jerde shıǵındılar, aǵımlı suwlar, shań hám zararlı gazlardıń adam densawlıǵı ushın keri tásir qılatuǵın neler, etkiler, tásirlerin azaytıw. Keyingisi sháhár alanı temizligi. Bul jerde aytıp atır, qalanıń aymaǵınıń tazalıǵı. Kósheler, baqshalar, xalıq ushın ashıq bolǵan aymaqlar. Buyaqta. Hám ulaşım alanları, bul jerde aytıp atır, transport hududları bar. Mısal, olar jollar, máselelerimiz, keyin trotuarlar, mınaw velosiped ushın arnalǵan jollar hám taza bolıw kerek dep atır da. Bul videoǵa baylanıslı emes, ayttıq ǵoy, sol jerde jasap atırǵan xalıq, qalada bolsın, mına qayerde aymaqta bolsın, sol jerde jasap atırǵannan, ne, qanıǵıw kerek dep ayttım ǵoy. Mámnun bolıw kerek ǵoy ózbek tilinde. Bolmasa ol 100 etajlı zdanielar bolmay ma? Ekologiyası jaman bolsın, ne basqa tárepinen taza bolmasa, qala úyinen kóship ketedi de ol. Alıp turǵan aylıǵı normalnıy bolsa da ketedi, mısal, 20 million alıp turǵan bola qoysın, basqa jerde, basqa qalada oǵan 15 million berip qoyǵan bolsa, qoya ǵoy, usı densawlıǵı 5 millionnan artıq emes dep ketedi ǵoy ol jerden. Jańaǵı mına sanitariya jaǵınan taza bolmasa, Tashkenttikindey buzıla berse, jańaǵı nesi. Adamlar házir Tashkentke kóshiwden oylanıp qaladı. Durıs pa? Ekologiya jaǵınan. Altyapı istikrarı, su temini, kanalizasyon, drenaj, ağızlandırma ve ulaşım sistemleriyle uyumlu çalışma. Bul jerde aytıp atır, bizlerdiń drenaj sistemamız, jol, mınaw kókirek aralastırıw kerekke uyımlatıp ǵoy. Hám bul jerdegi ulaşım sisteması, yaǵnıy transport sistemasınıń hámmesi bir-birine uyımlasıw kerek dep atır da, bir-birinen ajıralmawı kerek. Birewi problema kelip shıqsa, qalǵanlarınan izbe-izlikte sonday problemalar kelip shıǵadı. Soń ulıwmalıq qaladaǵı ekosisteması, infrastrukturası buzıladı. Estetik görünüm, temiz, düzenli ve yeşil bir şehir ortamınıń yaratılması. Bul jerde bizler ne qılamız? Qalanı bas rejesin dúzgenimizde, sanitariyalıq abadanlastırıp atırǵanımızda, konstrukciya jaǵınan bekkem qılıp atqan bolıwımız múmkin. Jáne funkciya jaǵınan durıs islep atqan bolıwımız múmkin. Lekin sırtlay fasad kórinis jaǵı bar ǵoy, sonnan itibar alıwımız kerek dep atır da. Ulıwma qalanıń shırayına tásir etedi. Zor islep atqan bolıwımız múmkin. Mına, mısalı, 20, 16 etaj qurıp, sol durıs pa? Konstrukciyalardıń eń, armaturlardıń eń sapalısın, gerbishlerdiń, betonlardıń eń sapalısın qurǵanımız benen sırtı shıraylı bolmasa da, qalanıń shırayına keri tásir etedi, durıs pa? Ulıwma adamǵa jaqpaytın bir túrli reń bolǵan bolıwı múmkin, durıs pa? Sistem bileşenleri, atık ve kanalizasyon. Bul jerdegi shıǵındılar hám kanalizaciya sistemasında dep atır. Katı erişeli atık sistemi, atıkların kaynaklarda toplanması, konteyner yerleştirme, ayırtma, geri dönüşüm ve kompostlaştırma ve çevreye uygun depolama. Bul jerde aytıp atır, jańa ayttıq, musorlar bar ǵoy, shıǵındılar. Solardıń bir jerge jıynaw, basında jıynaymız dedik, keyin onı saralaymız, ajıratamız dedik ǵoy. Keyin barıp bul jerge ayıramız, keyin geri dönüşüm, qayta islew, keyin kompostlastırıw, keyin qalaǵa, nege, átirap muhitqa uyǵın, uyımlı tárizde zaxiralaw da. Keyin sıvı atık ve kanalizasyon. Merkeziy kanalizasyon ağı, atık suw arıtma tesisleri, yağmur, erişeli suw ayırımı, Bilimlendiriw ónimleri, ele balalardıń qapsamı. Bul jerde aytıp atır, bizler ayttıq, jańaǵı ózlerimizden shıǵıp atırǵan zanalardan, turaq jaylardan, jámiyetlik zanalardan shıǵıp atırǵan suwlardan keyin sanaat zonalardan shıǵıp atırǵan suwlar bar, durıs pa? Olar bári hámme jerge kelip, центральный, márkeziy kanalizaciyaǵa kelip túsedi, durıs pa? Soń aytıp atır, ol jerden qanday suwlar kelip atır? Biziń neden basqa? Ózlerimiz isletip atırǵan suwdan tısqarı. Jawın suw hám qar, mısalı, qar jawıp, qar menen shıǵatuǵın suwlar bar, durıs pa? Sol suwlar. Hám drenaj ónimleri dep atır, drenaj sistemasınıń aldınnan islewimiz kerek bolǵan zatlar. Mısalı, ol támir-tarmaq deydi ǵoy, durıs pa? Texnik xızmet kórsetiw jaǵdayına kelip qalǵan ba? Ya birde, mısalı, ózlerimizde boladı ǵoy, durıs pa? Mına jolda, shaxslardıń aldında. Durıs pa? Ol aldınnan texnik xızmet kórsetiw bolmaǵan bolıwı múmkin. Hám keleshekte rejege alınbaǵan bolıp tur. Bas rejede kiritilmey, házirgi júklemeni kótere almaydı. Sonıń esabınan hám buzılıp tur bul, durıs pa? Waqıt boldı ma? Bolmadı. 47 boldı. 3 minut. Kelesheklerde için değerlendirilecek faktorlar. Demografik faktorlar, yaǵnıy nüfus artışı, azıq miqdarı, suw tüketimi, alan qullanımı, bólgesel planlama, funkcional bólgeler, inshaat alanları, industrial bólgeler. Diğeri ulaşım faktorları, araç hareketi, güzergahlar, erişim imkanları, yol alanı. İklim faktorları, rüzgar, yağış, sıcaklık, arazi özellikleri, yeraltı suwları. Çevresel faktorlar, kirlilik kaynakları, yeşil alan payı, hava ve suw kalitesi. Ekonomik faktorlar, sermaye ve iletişim maliyeti, araç parkı, enerji tüketimi. Bul jerde aytıp atır, bizler sanitariyalıq abadanlastırıp atırmız ǵoy. Soǵan tiyisli faktorlar bar da. Ayttıq, bizler hámme zat, birinshi alatın zatımız adamlardıń sanı, durıs pa? Demografik tárepten tásiri faktor. Adamlardıń sanınan kelip shıǵıp basqa zatlardı planlaymız, durıs pa? Transport nesine, transport sisteması, bas rejede ayttıq, adamlardıń júklemesin, qatnaw qısımındaǵı avtomobillerdiń sanı nesinen kelip shıǵamız? Adamlardıń sanınan kelip shıǵamız. Bul jerde de sonday dep atır. Nüfus artışı, yaǵnıy ahali sanınıń artıwı, solardıń esabınan bizlerdiń shıǵınımız shıǵarıp atırǵan, shıǵınımızdıń kólemi, shıǵarıp atırǵan suwımızdıń kólemi, durıs pa? Shıǵındı suwlarımızdıń kólemi solardan kelip shıǵadı dep atır. Bul jerde jáne bólgesel planlama, yaǵnıy funkcional hududlarǵa bólip, turaq jay, sanaat, basqa-basqa, durıs pa? Onıń hár qaysısında hár túrli muǵdarda, kólemde shıǵındı shıǵadı, durıs pa? Soǵan qarap turıp, jańaǵı musor nelerimizdi, transport, alıp shıǵıp ketetin transportlarımızdı soǵan baylanıstırıp planlaymız dep atır. Ulaşım faktorları, yaǵnıy bul jerde de sonday. Ne, araç, yaǵnıy transport túrleri háreketi, toqtaytın jerler hám jol nesi, aǵımı, jónelisi. Keyin bul jerde jasıl, hám bul jerde hámme waqıt itibarǵa alatın zatımızdan biri, bizler plandı islegenimizde úndedik, hár túrli variant beremiz dedik, durıs pa? Sonıń ishinen eń ne? Qolaylı bolǵannan hám eń maqullı deydi ǵoy. Optimal variant. Eń optimal, bizlerge durıs keletin variantın alamız. Ol jaǵında eń ne zatqa qaraymız? Ekonomik jaǵına qaraymız, durıs pa? Bizler eń zor, mınaw suwdıń hám eń jaqsı tazalaytını, musordıń hám eń jaqsı tazalaytını, mısalı, islep shıǵarıw.